Tala whanei tu la o le whaapoponga o tala lau le tio Polynesia. Tala tuli loa ma le whaamsinonga. Ua toe tu uatu e le fionga le whaamasino Justice Harrison. I le aso luas fuluiva o Aperila o le tausanga nei. Le mata upu tau i le talo sanga. A le whaipule o whale alilitasi toe lupe paumuli nuko ne semo. E whaata atia ese tau o manga a le whaamasinonga toe ilo ilo. Mua muel tau nu ungo le ftuna i ngā whaamasino malo ia o le mata upu o ta wailea o atula ile li ilo ia Australia ia Peter Lithgow mo toe lupe. Lona lua na ia talo sanga ai le whaamasino mo se taimi e whaaurua ne ai sana fola sanga e langolango ai le talo sanga toe lupe o ta uailunga. Ai o le mta upu lea na tu e wala au lea sulus fulo apelila ma sina nei tolu. Ma whape nao ona tu awa noa atu ai le whaamasino. Ma toe tolo atu ai le mta upu lea sulua sa fulu iwa ma sina neo apelila le iwa le tai au. Wa watu fo il whaatananga i le loia lea Mr. Lithgow e whaonga mai whesota inga te le vave. Wha o se swinga ua whai el whaamsinonga, ua whaafitai ai e le loia a toi lupe, ona ele o a whaina ai le taimi whaatulanga mo le whaamsinonga au tu, lea whai el vai aso mua mua uni, po le aso tolu ma le aso wha. Inisio tala, ua wha umai ma le manuiel pol kalame whalawi loa mo le itu malo whale alili lua, lea na whai el tau manga mue popo ngatia mo le tolu aso amata mai le asonga fua, lea na te anei, e silia le tolu se lauta mama tina o whanau tala vau ma le vaenga la iti. Na manui ai i sila fia ma le wha soa to mai SS. E le ngata awala e wha amuta e le sa solo sa wanga i tonu a inga. O le puipuinga ai o le tau fiofi. Ai o le a oina o business sila iti e mwhai lava e le tina ma le atalii, po le a whafine, po le tama, o le anuu, ona mawai tupe. O business sila iti na o oina e au fia e le whaingore keke pua a, o mea tau lima e pe o atolau fala, o ula ma le e leina o lava lava. Ile umane o le tolu aso na whai le wha soa whala wa i tele. Mai le vaenga talavau na mai tau wina lo lato whapea mai. E ala o na sawaina tina ona o le ululu fale solo, o le alu le pinko, o le uumi o na alu ese ma le fale, o le faitala, o le aio se whaalo alo i le ulu o le ainga, o le tali upu o le tina i le tama, ma le lava o le taimi e mafuta ai. O le polkalame lea, o lo whanga solo atu i tu malo ua filia. Ua mai ai nisi tu malo pe o sanga ngā lua lena sa noa i le tamai tailo i le tomanga. I vaenga o le au nanga e pe o le suswani wha tu la fono, polo inga mo le puipuia mai sa wanga, o le whale apitanga mo whanau matina, o le langolango e whaulu se tangi, o tau o lumanga o se whaamasinonga, whautua i whaafita uli ma whaatala noa. O le tala tuliloa mai le whaamasinonga o pālota, le aito e tasi o lo o totoi o le pālota tele o kusalu o lua lima, whaatatau le vaenga sulfal tu la fono pālota lua o sfuluiva, i le vao tui loma tu salan selota la meko, le anatangi whaasanga i ato e lupe po muli nuku ne semo. O lo ie to lua vi le lua ma jei whale a whanga, o le awhe sosoani i le whaamasinonga. Mai whaamaumaunga le whaamasinonga o le aso sulimo Aperila lua o luono. Ua tau nuu i le whaamsinonga le lisi whaamanatu mai lo ia e to lua o tā uailunga. I le aso lua se fulu whao Apelila. O fia i loa tonu le tūlanga o le ofisa o le loia sili le mta upulea o le contempt e pei o na watu i le ofisa o le AG i le aso lua whao mati lua o luono. Mua mua manatu fo i loia e le tau mate e tala whiaunga lava le tau fi mo se taimi le tu mau o le susu enga o le contempt of court ona o loo whaatali fo i se tala i le tau o lumanga o le toe i loilonga. Lona lua, i le whaamtalanga le whaamsinonga i le aso lua luful whao mati lua o luono, na whaase e tuai masalonga o whainga whaala atua ma le contempt of court e moli mau. I le ai o nisi na tūlai i le whaamasinonga, e na whaia le whaatatau o le whaamsinonga whaatatau i le mana o mi ai, o na puipuia o le taliton wina o le whaamasinonga, ma le tūto o tasi o isi mita au pūtaluai o le loia sili sa whai maloia ato e lupe. Mai sa longo le loia sili, ia whaamauti noa e whaia le mea tala whiangai, a wane ia se conflict of interest, po o le whetena inga wa ia, tolu. Pe taile asa tofi lua ono mati lua o lua ono, ai a ngia mai le whaamtalanga whalawa i tele le loia sili, ma whaatulanga mai ele ese senga o mta whaioi po ngā ruenga whaatino, mai le vaenga e whaia suenga, o le vaenga e whaia mōlianga, ma le whaamasinonga o mta uputau soli tu la fono.
Ina ua mala mta upuia ile solua, tolu sultasio mati o le tausanga nei. Sa iai fo ia tunga lunga, o le whaamasinonga ile whaamtalanga whalawa i tele lea. Ona sa fōlinga, e whaatatau ile mta upu lena whaase e atu ele whaamsinonga, ile ofiso le loia sili, le contempt of court, matua inga o whainga whaala atua, e toilo ilo, ma se tūlanga tāla whianga iai. Peitai, o lo iai o lo tūla i neief sosoani il whaamsinonga, o lo ngā lulu ele ofiso le loia sili. Sa whesilingi ai, po aina tu siel whaamtalanga whalawa i tele lea, ai tali o le loia sili. Mai, wa le tu sai ma le whaamtalanga a le whaamasinonga mo le loia sili. E whaawau na whaamautinoa se whainga tāla whianga i e lefte na ia. Wha o le loia sili sa whai ma loia to e lupe. E le mawhai ona ieiso na sao, e le mata upu avatu i lona ofisa, e le whaamasinonga. Pe tau mawhai fo ina te aia ina tau olumanga. Il perkalafalona iwa. E tatau wai le loia sili ona avatu sana whaamauninga il whaamsinonga. O le ale aiso na sao e whaia i le mata upu lea, ua avatu i lona ofisa, e o lava i le vainga o lana au whainga aduenga. Po o sona manatu whaatatau tua ingo le salawa wheta lana tutongi, matawolu manga le contempt of court. Mai tatau fo'i i le loia sili, o na whaamaoni atu e na te le whaatala noina le mata upu le so se loia sa tu lai mo tuiloma, po o toe lupe. O na whaamaoninga mai le loia sili, e mole tuto atasi o le toe ilo ilonga whaatino, ma le tali tonu ina pea o le whaamsinonga e tangata lau tele le ami o tonu wana whai unga whaatu la fono. Mai ua tolo tuai le solua, lua sultasi o aparila, mo le loia sile e vatu sana folanga, po o sana tali atu ile mana onga o le whaamsinonga. Ma whaafeta iai, ia le sunga a leilua, i lona tula iai le vaia sonei, i le mata upu. Tala nao nei tula, mai lau le tio Polynesia.